บาดสุดสดเนี่ยตอนนี้บาดคันจุกนี่ยุ้ยบาดไงนี่ยมเมียนวิตโอทำไมมวยเตี้ยจองใจอะไรแต่เนี่ยตอนนี้วิตโอนี่คือเตะเต้าในกายกายรุกมันดื้อปีมันดื้อเมื่อเติมมกชินชวนหรือก็มกจานั้งเอาเตยจีมันดื้อเขมิงไว้จังในติดในกายนั้นวิ่งเป็นเฉินเตะแต่ประมาณสเต็ปเตะคือยืงไอ้กายเลื่อนให้บานรุกสะอาดติดจังไงโอเคเลยก็มาขัดเปลี่ยนยุคเลยจับดาวมาทัวร์แต่งออกนี้ยมีนหุกนี้คือสมัยเอามาแก่ในขนมเมรินในขนมไทยหนึ่งจังยืงเอาชิมูวิทาคือริทัชสมูทในเลือดรุกเพียบมวยหนึ่งแล้วคุณยมจับดาวโจรุกหนึ่งหมอกแก่ตอนคุณยมโจตื่นอินเทอร์เน็ตให้ประตูมอกคุณยมโจรุกในมุ้ยคุณยมโจเปียถักกุบปีให้คุณยมวันนี้ให้คุณยมบ้าฟ้าโจเปียถักนิ้วให้วีออโต้แต่มาดองคือตอนคุณยมมาหน้าคลิปบอร์ดวีมาออโต้คือใส่ปนังคือคุณยมคลิกแอดมาให้ประตูมอกคุณยมโจพามาคือบ้านรุกหนึ่งมุ้ยให้อันนี้คือคุณยมหลบเจ้านะยังจำเฮียนประตูแต่ยังเตะเธอไหมนะจำเฮียนประตูนู้นคือยมเคยเนื้อเลือดมกอดเมียนมนขมายขมายนี้ยังบนนังยังเฟื่อวิ่งยังเตะเคลียนังติดสันเตอร์ดำไปวิสอาจีนังนะยังดำไปเคลียนังคือยมสนใจในตอนนี้คือประตูในมวยไอ้ทูนังคือทูสมัยคลินหูขมายตุยตุยเนื้อเลือดมกจึงหรือก็ยังไอ้เพิ่มเซ็งบานติดติดตามต่ำเรือจะสไนในการเงียบบ่อยยังยังแนวต่างอันนี้คือย้อนหนังเมาสปอร์ตเฮลิ่งปรัตทูลโซคาร์เวียโซเจนะคือโจจะหนังเมาต่อมาตรงโฮมเวียคือยังไอ้จะสไลด์ไปในไหลนี้หรือก็โซคัตยังจะเพิ่มโซคัตคือตะเก็บบัตรตะเก็บบาดแต่เลือกคีย์บอร์ดยังนั้นคือตะเก็บบัตรตะเก็บบาดนะหรือยังสไลด์สายไปในไหลนี้นะสายไปทมตู้คือในไหลจิตตุเตอร์กับหลายนั่งคือคุณโยทอมปิดนะโยพาไปหายนั่งเมาปนังเมานะปนังเขาอย่างนี้คือยังโยมาร้อยเพื่อร้อยเมานะเขายังโยโซนเพื่อร้อยก็มวยเพื่อร้อยนั่งเมาปนังเขายังคลิกเลือดเมาคือเวียบาดเลยคือเนี้ยจังยงจองไปจะวิทอมยังนั่งติดเนี่ยหลังดอกมาเผยโอเคคือยังจับดังเคลียร์ในกับหลายในยังจองเคลียร์คือยังเคลียร์หลายนั่งไอ้นะยังประตูปีนยงเคลียร์ฮาวิปนังฮาวิคือยงโอเคคือยงฉุบเลนฮาวิคือยงเคลียร์แต่ปนังไงยังกะในเมียนขมายอ่อยอ่อยอ่อยใจนั่นคือยังย่อทูนังเมาเพิ่มเมายังกรอนแต่คลิกในเลือดวิ่งนะอัดเมียนไอ้ทัวร์เฉยนั่นก่อนคลิกยังเต้าวิ่งเต้าโอโต้ไงปนท้ายก็ยังทมปีย่อมาละมอมปนับพอยในยังมังไฮมอนบอลนั่งตะบานในยังต่อมายังดับคูปี้หุ่นนั่งไอ้บานจิบโบจิบใบคือยังดับลิเคดถ้ายังดับลิเคดเลยนังเตียดโซคัตวิคือคอนโทรลเจหรือก็ยังโจตัวไหลเลเยอร์ยังยาวเปียถันยูหรือยังยาวเปียอันิมาลคือเวียนังคูปี้บานรุ่นนั่งโดยขี้จังยังถ้าการตัดใบเต้คือยังดีเลียชาวต่อมาอันนี้อันเลยเกนี้คือยังมาดับเลยโซนใบอันนี้โซนปีนี่คือโซนมวยยังเมาจังยมเลนในเรือโซนเนี่ยนะคือยมเลนในเรือนั้นคือยมไฮไลท์คือยมเลนเรือนั้นจังมาเลนเรือนั้นคือยมมุนป้องคือยมเชนblending mode วิ่งคือยมโยอันนี้นะคือยมโยนั้นไปโยนั้นก็คือปลายปลุกใบเหมือนไงจังยมโจตือโมเอ็มเอ็กโย adjustment หรือโย invert ต่อปี invert ให้ยมโจตัวฟิลเตอร์ยมโยเปียธาเบลอให้กาซิมเบลอนะคือบางมึงไอ้คือยังเตียนเมาส์นี่นะเตียนมาในเมาส์คือเตียนคือยมสนใจในตัวอันนี้คือดับไปหายปนปนเนี่ยนะปนังโอเคไปหายปนังเมาส์นะปนังเนี่ยคือเนี้ยยังในตัวอันนี้ทัวร์เต้าบกัดจะดังไงแต่ยกกลัวยกปนังแล้วยิ่งใส่ใจเนี่ยตอนนี้ยกปนังนะ
giờ bên năng phép chặt đánh cứ lại nếu vì miền ca prai pro tới ta một phép dân resolution vì tội thống á nè cứ mơ mà xa phần bao dương mà phần năng mà nó có mấy đo phần này phết nó có mấy phần này phết cứ phần này mà và hai phần năng mà nè cứ nhóm vô và hai phần năng cứ phần năng hỏi cứ nhóm click ok tao bị click ok hỏi nhóm mà api năng mơ cho kia nè chứ nhóm select tăng phí làm bay select bán cứ nhóm cho à lỡ hai nhóm cho xin mũi tiết nhóm cho chặt không hãy nhóm right click nhóm vô kia thảm mơ nè tao bị mơ cho kia hỏi nhóm vô nhóm từ em mét vô kia thả adjustment hãy nhóm vô invert tao bị invert hỏi nhóm cho từ gần đằng tái nhóm vô kia thả này saturation tao móc nhóm tia nhà này độ mà rồi nè độ mà rồi tao pi nhưng mà độ mà rồi hai tao mới nhóm change layer với blending mode này tới chia anh đi vừng tới chia overlay overlay nè tao pi overlay hai nhóm cho từ filter hay nhóm vô biết thà blur hay gradient blur nè với vi màu đổi đàng mình chẳng nhưng mà tẻ lẹ với ok nhóm đặt phần này nè khi đặt phần này tao mới nhóm click ok tao bị click ok hỏi nè tao ok màu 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 mờ cái này cái này cái thà add layer mà nhưng nhóm cho cái này nâng máu tao móc nhóm tới này ở bìa chạm po ở bìa nè cứ đặt cái hai thà invert nhưng nhóm invert invert tới vì tới chỉ po cái mai cái này nhưng tao bị po cái mai hỏi nè tao ok cái này mờ mà khai này khang này vì miền bò khmer bò sò chẳng phần sân ba lại nick khmer sân ba lại nick khmer à khang lớn này thử đại khang thử gì bò sò chẳng ấy ok chẳng lại này thử gì set ở vì bò sò à khang lớn này nè này khang lớn này kêu mà khmer nó nửa lớn khang lớn này chẳng tao pi năng hái nhưng số mà số ai cái niềm tích này thật chọn ai tới chọn ai là chọn nửa lớn khi bò chứ hơi phải scroll scroll cho lang lơ cho khổm tới cứ bị của mày nè rồi có control lệch bốc lệch độ control lệch bốc lệch độ ok anh ấy dùng per space bốc space là mày move về nè dùng bốc space là mày move về chẳng dùng per bra nè về nâng cứ tonality dùng per bra chẳng topi dùng vô bra màu hói dùng thử bị hịch viết cứ dùng per thực kiếp bất thực kiếp bạc làm bây bị hịch tùm hôm sai bra nâng nè tập kiếp bất tập kiếp bài này là keyboard dưỡng cứ nhầm dọc phần này tao mới nhóm chập đá ấm phát này lên đằng tao vì miền ở vây cả lại nè lấy nhóm chập đá phát tiếng trong mọi hiện tu chân năng tích lúc khi mà preview tí đòi được trong bật này cái này ta viên miền khâu viên miền apply dot nè nè tao khi mới tới miền apply dot chẳng á và dân dân chập đá lúc bắt đầu tiệt dân dân chập đá lục máu lục lục nhân máu hai cả này sân mà nè tôi học kia lục từ vì lơ lu lơ ở vậy đây nè tôi học kia trong bán nữa nè chẳng nè tôi học kia từ control set nâng bật thi sang mũi tiết cứ dân còn tại tập lớp à bỏ hôm nay đi làng lơ bên tới cứ vì màu vì dân lục tới cứ vì màu đổi đàng về nhà chẳng nữa nè dân à nâng cả này đây nè tôi học kia ô tô thao lục lại nè bài mẹ anh dân dương ở trong lục lạnh đang tiếp dương trong màu vĩnh cư dương còn là tờ lọp ở đây à không phải cái màu lơ bên màu hơi dương cu máu cư việt đội đào mình nhé thì nhé là người hơi tờ lọp có phô đấy màu bình hơi dương chập đám viên này lại như mình nhé à nâng cả anh ấy đây nè tờ ọc nia lúc tới vì lơ luôn nhé lơ ở vây đây nè tờ ọc nia trong bàn
bài bằng ai. Ok. Chẳng bắt đầu bị dừng lúc hỏi vì mơ tớ vì mơ tớ đôi vì nơi hiện vì smooth đáp bằng smooth mơ tớ bị khlang bị dừng khlang bị dừng thử thử mà chết dừng khlang bị dừng thử bật thôi opacity à mùi nâng thôi opacity vì máu chẳng dừng thử vô mà step bảo vì ta dừng thử thử bạch mạch nhớ nè chẳng nhóm chạp đàm thôi opacity viết cư bật thôi nâng ảnh nâng á lệch bày nâng cứ nhóm đã thầm ta chật pram mứa ta viết bần à rồi có học pram bần này màu nó bần nâng ok nhóm cái tập bần nâng cứ ai cho tôi dọa bán cứ nhóm nìm rộng tới vía mưa tới khoản bà bần tác nhóm trong thư vía mà đoàn tiết á nè chẳng nhóm thở mơ tới viên toàn là bắt chinh chuồng chẳng nhóm thở thua viên bị đồn phần tay nè tôi ọc nế ai thua tại mà đón các bạn này phần tay nhóm trong thua nở lời nâng bị đồn chẳng nhóm thở mơ chạp bị nâng châu khả nế mơ châu khả nế hỏi nhóm trời đập lý khét vía mà đón tiệt muối bì chẳng ảnh ấy cứ nhóm thở đã ảnh đăng tải ok tao mắc nhom từ invert vía top invert hết nhom chỗ từ anh hiện tại nè chẳng nhạc tổng óc nếu thua được nhom nhận từ thua được nhom nhận từ ok cứ giờ bên này máu tao mắc thì ok thôi anh ấy mới chỗ kia top bị dừng mới cháo dừng chỗ từ invert vía top invert hai dương lên sắt duration dương dọc độ mà rồi top máu dương lên overlay là vía top bị overlay hai dương chỗ à này hai dương giờ này top máu dương đậm phần này màu nè ok phần này màu top máu dương add mẹ lấy giờ mà lưu vía tao mó dương invert ok được đài mới nè chẳng dương trời đẹp xa cái lạnh ní bó xô nó lên đài cặp bất ảnh ní nhóm thư bị đốn đà mê nè tao ọc ní toàn nhớ á chẳng nhóm chạp đà ấm lúc lưu nâng nhóm chạp đà ấm lúc lưu nâng thế ok chứng nhôm này mới ok vì play tay thái dân to bị play thái nhôm tư mỏ vừa lại này tiệt chúng nhóm chập đàm phạt vía chập đàm phạt vía ok chúng nhóm chập đàm bật thôi vía đã trâm 85 rồi có 75 mê tư nè ok chúng mẹ rõn thà flight chừng môn là mẹ nát và rõm phai chừng môn này chẳng nhóm thử bật thôi viên khăn nhân tích tiết nhóm nặp bần này nè chẳng là dân vô rụt nâng mọc tiên khăn nha máu nè anh ấy rụt original anh ấy rụt đã edit hồi nè anh ấy rụt đã nhóm môn nâng thua nè thua tay môn nâng chẳng nhóm thử ca tà lạng bật lưu tích chẳng là bây tà lạng bật lưu nhóm mà bị nâng nhóm đặt cổ rụt sân nè nhóm đặt cổ rụt tổng máu nhóm lên bật lưu viên tịch rồi lên bật lưu cứ nhóm dò này ảnh nè nè thôn mùi nè nè cứ nhóm ở chỗ nâng lại này máu đam bây ta làm bật lưu nè
em ta lang tờ lứ hồi miền ao chia ru chiết ok dân tâm á dân ai lê nhờ nơi khăn nông này các bạn này dân dân convert về tới chiếc smart object map hồi dân lê nơi khăn nông camera raw các bạn này nè dân dân chồng đồ năng hói nè camera raw cứ dân lên tờ lứ viên tích map blue tích map contrast viên tích map nè highlight ok bỏ số mình mở khăn nhận độ máu mà thả tới nhận đặt thêm từ nè dân dân ai phải dù mưa này lại nhẹ nè bật mưa lại nhẹ tới vì mình hiệp khẩu lại cái này thằng nào ọt nè nè dân preview lại năng màu dân dân mưa dân cái thao ok nhầm slide bằng năng hơi dân dân click ok màu nè dân click ok màu thế dân một tấm dân nè tờ ok này thắng cái thao về nơi cái lại này từ chặt anh dân nè tờ ok này một phần thu này máu hơi dân lúc à cái lại hồi hồi năng chuồn năng tiền tờ nè lại năng cứ lên blur được cái này dân dân lên cái lại năng một tịt màu thế dân bật thay mình năng tịt máu chấn dương vật thôi viên tí tới cũng đặt lăng về ok phần này máu anh đang cứ dương là cái time thôi luôn dương dương cất thà lên tới viên toàn mới tới smooth khăng cứ dương vật thay vật thôi đang tích màu nhé dương vật thay một lại đang tì cứ thôi mới đang cứ là cái nạ mới tới smooth là cái nạ mới hữu dương tới mới tới viên mọt mỏ và cứ kia lên nhà đằng ai nhé ok ok chẳng không khâm thao vì tàu mùi ní nè tàu ọc nia bê khơi tới cứ tàu tụ ban chụp này đăng nâng riêp này cá rì thạch smooth ao hữu dân nâng sạp nhé chẳng miên tập bật nâng tế ca chà rùm lệch nâng dụp nâng nè ọc con chờn